Kabeh ilmu iku iso urip nek dienggo napa tukaran. Jadi ya penting tukaran lho. Lah sampean takono kiai-kiai sing wani Gus Dur niku mergo dekne putu Mbah Khalil. Mergo dekne di sejarah Mbah Hasyim Asy'ari muridé Mbah Khalil. Nah, kula ora apal kula sering jagungan mbek kiai-kiai. Nek lagi seneng Gus Dur ndiri wong NU. Ora ono NU kecuali utang jasa mbek Mbah Hasyim. Wis sing wani tukaran alasane Mbah Hasyim dhewe sing sebagai sumber NU muridé Mbah Khalil. Lah dekne kadang sing wani putune Mbah Khalil. Nah, jare pondok Sido Kiri Mbah Khalil piyambak nate ngaji teng Sido Kiri, berarti tua budi Sido Kiri. Ora ono bare. Tapi itu penting. Artinya itu terungkap setelah tukaran. Lha nggih kula nu ngertos sejarah-sejarah itu sakwise Gus Dur sering rada tak mbek Memun. Niku akhirnya terungkap sejarah. Gus Dur ngregani Mbah Mun mergo Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Su'aib. Mbah Mun ngregani Gus Dur uga Mbah Mun muridé Mbah Karim, Mbah Karim muridé Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari bae Gus Dur. Tapi Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Su'aib. Tapi ngono terungkap mergo tukaran, kok gawe mboten. Jadi ya memang harus begitu. Paham gitu? Terus itu penting ya, artinya satu modal intelektual itu penting karena untuk merunut itu. Ya itu sama seperti yang dialami sekarang itu. Orang yang pro Megawati itu begitu mendewakan Soekarno, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Bung Karno, sampai ada paham Soekarnoisme. Bahwa Indonesia itu seakan-akan dimulai dari Soekarno. Memang deklarator kemerdekaan Indonesia itu Soekarno. Tapi umat Islam atau partai-partai Islam itu tidak kecil hati. Karena embrio yang bernama Indonesia itu dari tahun 1908 sebelum ada partai nasionalis yang berani melawan kolonialisme Belanda adalah partai-partai Islam, sehingga kebangkitan Indonesia dimulai 1908. Karena saat itu yang pertama mencetus ide melawan Belanda adalah kiai-kiai Islam, yaitu saat itu bikin serikat dagang Islam, terus lama-lama menjadi serikat Islam, terus lama-lama menjadi partai Islam, dimulai dari angkatannya Hos Cokroaminoto. Sini Haji Umar Said sinten Cokroaminoto, disingkat jenis Hos Cokroaminoto. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam, karena dulu pertama pendiri era kepartaian niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogyakarta. Itu semua negeri apa? Islam. Ya paham. Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PN. Dan sampai kan kita ini kan kayak dinin Abu Buk kan, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Sehingga nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya itu kan namanya pekerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berfaham Soekarnoisme saja. Ya sama, tapi kita juga adil sebagai kiai juga adil. Hos Cokroaminoto bikin partai Islam ada untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi itu tadi kemudian ini dikerdilkan secara politik. Di Sawangannya ada duet Pak Hasyim Mega nasionalis religius itu sudah ditren. Mangger duet senengane pasangan nasionalis sampai apa nak nasionalis terus wajib sholat. Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan wajib. Apa nak orang Indonesia terus wajib sholat hanya karena atas nama nasionalis? Apa nak guys kiai terus wajib bayar pajak? Itu kan pengkerdilan, proses pembohongan secara publik. Itu dibodokno, sedurunge bodoh itu kan. Itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodokno kenapa? Nurut. Makanya kalau seneng kayak kemarin Hari Kebangkitan Nasional itu seneng kalau diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1908. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri, karena bangsa ini berdiri semenjak 1908. Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai Hos Cokroaminoto sampai macam-macam, ya serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap usia tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur dari Presiden Yasa karena Mbah Hasyim Asy'ari berjuang sebelum tahun 45. Megawati Yasa. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama semuanya sah. Pak SBY juga sah. Karena keluarga militer. Apa meneh dekne mantune Sarwedi sing ra roh sapa? Perjuangane mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoke sing dikena didol pokoke. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional sudah lewat para kiai itu takokno sejarawan manapun kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor sejarah bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Bahkan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang
Karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad. Bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan itu perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang sing raro duit, raro dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lho ini kalau fair, sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sampai lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Sama takokno sejarah cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenek. Itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda, sehingga mereka bikin Serikat Dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunia wae Cina wae wong kafir. Dekne istimewa jaluk Arab-Arab salam tempel itu kan itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng bupati kelar salam tempel, sementara sing juga bupati ini kere-kere diutaratur, dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu kalau balik maliting sejarah. Lah Nabi Muhammad ketika ngalami polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Tapi balik dirunut yang tadi apa? Tukaran. Jadi ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek Yahudi, agama mbek aku orisinil di. Jari Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad, jari wong Yahudi ya orisinil wong Yahudi. Dan sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah, ketika Quran ngendikan anit tabi millata Ibrahim apa? Hanifa, bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim itu bukan sekedar keteladanan dan fisik mboten, ya adu ilmu tuwa niku. Adu tuwa. Maksudnya adu ilmu tuwa andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane dari Quran ha antum haula'i hajatum fi ma lakum bihi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la ta'lamun. Maka na Ibrahim Yahudiyya wala Nasraniyya walakin kana hanifam muslimah. Adalah ilmu tuwa. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa. Lah anakku Islam pendirine Ibrahim rak tuwa napa? Itu satu ilmu tuwa. Lah si Quran wis kakuati wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Lho Taurat Injil ku ana rak sakwise periode itu. Ayo ngejenenge adu ilmu napa? Tuwa. Nah, mulane saiki dhisik Mbah, sing mbok dhisik Mbah Khalil, apa dhisik Mbah Sidogiri, apa dhisik lah nek adu Mbah gak barbar. Tapi ngono iku terukape sakwise tukaran. Tukaran sakniki. Zeni Wahid rak ponakan, ndak Muhammad nek dibela Lili Wahid malah bulike. Lah ora ono bare. Lah dari Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut tak ngenteni tukaran. Nah itu tren teng putih-putih. Lho santri sarang ngerti sejarah Mbah Hasim gak ada hubungan mbek Mbah Suhaib itu cek tukaran. Riyen ini mboten ngerti cek rodok tukaran. Akhirnya ya karena yai sering pidato bahwa Mbah Suhaib apa Mbah Ahmad dengan Mbah Hasim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasim nanti ngaji Mbah Suhaib itu baru tahu. Makanya ora tahu cocok tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Ke Mbah Mun di guru Mbah Karim di guru Mbah Hasim Asari. Lah Mbah Hasim sendiri nanti ngaji Mbah Suhaib. Ya begitu. Makanya kayak pulau ini dari kiai menangan, masa pulau saking mbok-mbok pulau bodoh. Ya itu tadi guru-guru ngalim. Enggak ya pendak nopo? Tukaran. Kan arah tukaran ini uang kan senengane damai. Kayak uang biasanya nak ngoten, nak lagi rukun penting percaya apik, sayang bojone ya wis. Dan lagi tukaran. Wah aku mulo-mulo di mantuku agak sendet. Iku nek mek mantu wong biasa. Ya delok pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa. Apa itu secara Islam tidak apa-apa, itu baik-baik saja. Itu tidak ada masalah. Saya itu paham betul tradisi Quran itu ya begitu sampai ngungkapno sejarah Ibrahim kiblat ngenteni tukar. Ketika Nabi Muhammad dituduh mat agama itu aneh. Bisa wis madhep Baitul Maqdis wis bener. Mergo traine para nabi pancen madhep Baitul. Saiki madhep Mekah wae asal usule piye. Terus akhirnya Nabi Muhammad cerita. Tapi nek nabi kan diwaris Jibril. Dene umillah ora sing marahi, lek nek nabi ora sing napa mandu. Sing mandu Jibril mandu pangeran, ora ngarep meleset. Lah anak kowe kan ra iso. Kowe cara sewantri no dikomongi wong nasionalis bahwa bangsa ini berdiri atas jasa Soekarno. Wis entek to wis kowe santri ra tau maca buku didikte ngono. Ora terus. Coba kalau sampean tahu sejarah bahwa sebelum Soekarno itu ada partai-partai Islam.
Saya bukan ujuk-ujuk sampean anti Soekarnoisme, tidak apa-apa. Kita tetap menghormati Pak Karno, tapi jangan direduksi hanya milik 1-2 kelompok. Kita fair. Ini pentingnya sejarah. Akhirnya Nabi Muhammad merunut, anit tapi millata Ibrahim Hanifa. Inna awala baiti wudi alinnasi lalladzi bibakata mubarakah wa hudal lil alamin. Terus ana fakta sejarah, iku puing-puing sejarah sing disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Delok Khidir Ismail iku ana watu ning kono iku dhisik sing digawe Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Fihi ayatu amun apa Ibrahim. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad teng Madinah adu ilmu tuwa mbek wong Yahudi wong Nasrani. Kowe Nasrani ra anut Nabi Isa. Kowe Yahudi mergo anut Nabi Musa. Lah aku anut Nabi Ibrahim luwih tuwa. Iku sing disebut anit tapi millata Ibrahim Hanifah. Nggih sebab niku Quran teng juz 6 diterangno ha antum haula ihajastum fi ma lakum bihi ilmun falimatu hajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Kowe ku debat ambek wong pintu-pintu, iku ora ilmiah kabeh. Kowe debat nganggo ilmu, wong Yahudi Nasrani gak nganggo wong Yahudi ku piye? Wong darani Nabi Ibrahim kok pengikut Yahudi. Bagaimana mungkin Nabi Ibrahim jadi pengikut Yahudi? Wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Ibrahim ra angkatan jauh sebelum Musa. Bagaimana mungkin Nabi Adam wong Nabi Adam dhisik Nabi Adam. Paham nggih? Bagaimana mungkin Imam Ghazali mbok artani partainya PKB wong dhisik Imam Ghazali. Orang mungkin Nabi Ibrahim pengikut Yahudi atau Nasrani ya wong senior sinten Nabi Ibrahim ma unzilatit Taurat wal Injilu illah min ba'di. Mane kok kula tiang alim nak takok Gus jenengan kiai ora NU. Lah NU ulama tuwon dian tuwa ulama. Jadi tidak masalah tuh ulama NU mungkin. Apa Imam Ghazali riyen NU? Apa Imam Suyuti daerah apa? NU. Tapi kan sejarah kayak direduksi, kayak keulamaan itu dimulai dari tradisi NU. Sebelum ada NU sudah ada tradisi keulamaan. Paham ya? Ya sama seperti Sunni. Sunni itu ya tradisi semenjak Abu Musa al-Asy'ari dan Abu Hasan al-Maturidi. Karena sebelum itu ya hanya ada tradisi sahabat tabi'in. Memang Nabi sempat menyebut istilah ahli sunnah wal jamaah, tapi kemudian dibakukan secara ADART itu semenjak era Abu Hasan al-Maturidi dan Imam Sinten Asy'ari. Ini kalau cerita sejarah, sehingga sebetulnya fanatisme itu ya karena setelah dibakukan ADART itu. Nah ADART ya nak sono malah mari perkara kan. Keputusan tertinggi adalah ketua Dewan Syuro sing sitok. Sing sitok keputusan tertinggi adalah sing liwat kuota, sing liwat quorum. Nah, itu kan rano bari. Kalau nanti guys dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah, misalnya bener sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat yang ngendikan ketika banyak firqah itu yang benar adalah ahli sunnah wal jamaah. Ketika Nabi ditanya wa ma alamatu dzalik atau manhum dzalik ya Rasulullah, jawab Nabi ma ana alaihil yauma wa ashabi, ya satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Tapi ya dawuh begini itu kan enggak jelas. Artinya enggak jelas itu ya sahabat yang mana? Wong sahabat itu nak era Abu Bakar anute gampang era karuan. Wong anane mau Pak Abu Bakar. Era Umar enak anut era karuan. Jenenge anane mau Pak Umar tok. Era Utsman jek rada enak. Bareng era Ali sahabat sing ndi? Sayyidina Ali bentrok ambek Muawiyah, ki anut sing ndi? Jare kelompok Ali sahabat sing bener Ali, jare kelompok Muawiyah Muawiyah. Ki anut sing ndi? Ki anut Ali kudu buak Muawiyah, anut Muawiyah kudu buak Ali. Anut P3 ki ini iku nak PKNU iku kudu buak salah si tok. Nah, nak kiai PKN pidato wong kudu anut kiai sampun mbah anut kiai tapi mboten jenengan tepaan kiai kula P3. Anggo sampai 3 yang ngono wong kudu anut kiai pun mbah kula pun anut kiai cuma tepaan kiai kula PKN enggak. Lah padha era sahabat kayak ngoten. Aku wis anut sahabat tepaan sing tak anut Sayyidina Ali. Jare pengikut Muawiyah aku ya anut sahabat cuma sing tak anut Muawiyah. Bar sakniki pun buletan bro. Lah semenjak iku wis bulet-buletan. Lah ning dinggon angger sejarah iku wis bulet. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Ngiling-ngiling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten iki sejarah. Mulane Kiai Memun, Kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ono dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ono wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat Ali ya darani salah, Muawiyah ya darani salah. Ya kok wong saiki
PKB darani salah, PKNU darani salah, NU darani salah, Muhammadiyah darani salah. Dekne mau klunak-klunak ning kamar ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku khawarij, niku jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, ngrudak-gruduk Istiqosah mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas yo sering gerakno masa kanggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunak. Padahal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal lho. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mung sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wis wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok tapak gede tok ora ngarah. Cukup. Nah, ada sing rapati soleh lewat partai proposal sana sini masjidnya jadi mewah boko duit subhat boko haram wah bang boh ijo bos. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darai Ali yo ngalalno darai Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Memang kamu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak senang sama orang yang merasa sok suci sendiri benar. Loh, saya sering ditanya, Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa? Tak jawab. Asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas. Saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah. Asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesan bahirul muslimin wa man sadda fin nar alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man sadda fin nar. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu enggak boleh hidup sendiri. Wa man sadda fin nar, yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya kan itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi izzatil Islam wal muslimin melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahan Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng jasane wong NU. Ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil kelompok kecil itu luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas no dawe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih. Sing tenggene jawab pos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua Jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok diping. Dalam sejarah sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya sulusul lail dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian binten 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasah mansuh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang anggap kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat rapati wajib, zina rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makkiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita Malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sausé Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahane Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. Idzan al mautu khairun bi. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bonus. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah
Iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Ngelahirno kelompok Syiah kanthi sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kabudute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Nah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena semua macam-macam pokoknya kayak orang Indonesia saiki. Tenan mboten derek-derek mulai dhisik. Mohon begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Nah sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al-arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al-Asy'ari atau Abul Hasan al-Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al-Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat sebarang ahli sunnah? Tabi'in, masa tabi'in pengikut Abu Musa al-Asy'ari? Dhisik endi tabi'in Nabi Abu Musa al-Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamanya itu Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu, ya hanya begitu saja. Ya sesuai secara kultural kalau di Indonesia ditarif ahli sunnah sapa? Ya NU ya Muhammad dia. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahli sunnah. Ya. Dalam seminar-seminar OKI sedunia Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Ini sarungan ketunan kuno ya napa? Ahli sunnah. Repot kan? Akhirnya secara global digawe takrif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah nek Syiah sing wani Amerika, takrif itu berkembang terus. Bahwa kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utama Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nanti di presideni sah Iran. Sah Iran itu Pahlavi. Pahlavi bonekane Amerika. Terus digoleng no mbek monarkine Khomeini mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika dimulai zaman era revolusi sinten Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani nggih masih wani Amerika. Terus sama kayak Ahmad Binijad mulai riyen Iran kok diciri khas sebuah negara yang wani napa? Amerika. Wani tenan bores kok dadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika adalah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai takrifnya sampean misalnya Amerika runtuh sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Nah, sampai nak menangi lah, jenenge kiai ra keturunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra keturunan dimulai tradisi PBNU sing tukang. Kiai desa mesti anak buahe PBN. Oh, lah genge sing Jakarta ora tau keturunan, pewapok. Lah takano Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jajar wedok UF. Suwe-suwe wala-wali zaman ketuane kiai ra PBNU. PBNU ini jajar-jajar Megawati. Sering metuki samu wedok ada salah. Man nyoro sing kiai desa. Dikritik ku atasan. Ora dikritik keyakinane dekne ora pas kiai jajar wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora keturunan UF, ketuane kiai di Jakarta, ora ana sing keturunan. Cara desa kiai jagoan mbek wong wedok iku M, ketuane kiai sing di Jakarta. Ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur dadi khawarij klunak-klunuk mbek gremang-grem. Ndak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi ilzamu jamaahirul muslimin wa man sadda finnar alaikum bil jamaah fa inna yadawi ma'al jamaah wa man sadda finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gedhe, ormas nggih milih sing gedhe. Bukan oportunis ya milih yang itu. Terus sing cilik-cilik malah bulet ngono ngatur. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu benar tapi bulet. Cara bahasa ini direct mainstream saja, yang umum-umum saja. Kan kula kiai kan butuh lunga ra ketunan ora ketunan. Umume wong piye nggih wae umume wong. Kula niku umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Itu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malih. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual.
Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah ku sapa wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzhab cara bertasawuf mengikuti Abdul Qasim Al-Junaidi nggih, cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al-Asy'ari atau Abdul Hasan Al-Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi ku ora menangi periode Abu Musa Al-Asy'ari, ya ora menangi Abdul Hasan Al-Maturidi. Zaman kok ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? Ma'ana alaihil yauma washabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya zaman Abu Bakar enak ketuane sitok. Tugale zaman Basim Asy'ari enak karo anut Basim, nek ora putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putune. Kula ering wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lho nggih to nggih. Misale Basim Asy'ari kiai top. Nah Basim cek dhewean kabeh wong napa dawuh Basim. Era anak rek 6 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah anak 5 dan anak 5 anak putune wis salah. Sawe. Putune madzhabe beda. Wong kula mondok sarang nggih menangi. Istilah sarang riyen Bani Ghazali, madrasah sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair itu banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Kiai Maimun. Ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa Bani? Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan? Lah Basim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerahno Basim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Burung anake Pak Yusuf Hasim piyambak pinten? Misalnya anake oh pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae. Dan iki kula cerita, Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo anggere wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wayo, apa anggere wong putune. Wong di antara guriane sing seneng wayo. Anggere wong ya putune. Ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatul Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu gedon dia ini ramelok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ramelok-melok itu ya terus repot. Enggak tuh sama saya pikir mau nih. Saelek-elek wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbok Bojonegoro, mbok apa. Tapi saapi-api wong ra melok-melok, nentokno mudin lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saapi-api wong ra melok-melok iku ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok iku mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapi-api melok-melok orang sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kita kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya nganggo perhitungan amal. Kalau ulama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok be Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, ora kok temuni ra melok. Ya tapi itu tadi kula matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinane tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku waktu gale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Urusane kiai dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai dhewe wis beda. Nah iya misalnya kiai PKNU kan ngono alasannya, kowe anut kiai, anut sapa ora anut? Ya ampun Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3 kowe mati urip anut kiai pun anut Mbah, cuma kiai kula PKB. Lah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulat ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Basim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU se-Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan muktamar teng Jombang. Ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih aja sampai metu ke madzhabul arba'ah. Tauhid aja metu ke Abu Musa Al-Asy'ari atau Abu Hasan
Al-Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al-Junaidi utawa anut Syekh Abdul Qadir napa Al-Jilani. Ya, utawa Imam Ghazali ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adzairi, ora selingkuh terus gitu misalnya. Oh, Dawud Adzairi syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mestine fikih anut Dawud Adzairi gak barbaran dah. Oleh kawin mutah, oleh kampun tak apa wali. Ora ning hotel seksine supir tok terus kawan kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al-Khalas. Apa ora wahdati wujud kabeh manunggaling kawula ing Gusti. Untung kita tahu kita tasawufe kon anut Abdul Qasim Al-Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah mung tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdati wujud utawa anut Husain Al-Khalat apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham gak? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fikih kok kaya anut Dawud Adzairi. Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Makanya anggar ngaji mu'in Wahab anggar nyeritakno syaratnya kawin nganggo wali khilafan di Dawud Adzairi. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Adzairi. Syaratnya kawin kok gampangnya ngono. Paham ya? Lah santri dendam mek madzhab dhewe mergo syaratnya kawin santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dari santri rata-rata nganti Joko tua ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kula nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Basim Asari, kados Mbah Fadl Ki Memun Ki yang alim riyen Mbah Maksum Bali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar tidak tahu saya itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi andai kan tidak disederhanakan begitu kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual tasawuf manapun diambil termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Kok tarian Rumi ya ibadah, Jumatan kenapa? Ibadah. Kok Jalaluddin Rumi wak gadah tarian apa? Rumi. Dadi nek eling pangeran mbek joget. Lah muga kita tasawuf pemiku lak iki joban dua bejo joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan si arul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah mau ahli sunnah arut Jalaluddin Rumi. Sing Inul tok para kiai itu kan joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa iso joget mergo cinta ning pangeran? Makanya tenggene Jamul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan, kita meyakini kalau Husain Al-Khalas adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh, Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampai dulu teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga uang joget, ya nari, yang nganggo gitar. Sampai orang Islam fa'usribat ma'na domirisani fa'uribat bilkhani bin alhani. Fa'usribat mongko sudah dicampur apa makna domirisani. Inti maknanya domirisani. Fa'uribat mongko diekspresekno apa makna domirisani. Bilkhani kelawan nagomatul autar. Alhan itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. Bil alhan kelan pira-pira nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah ra iso. Muni la ilaha illallah wis ra iso kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau faus ribat makna domiris sani. Sing ana mau hu tok. Mergo kan fa'lam annahu la ilaha il domirsan sing domirsan hune tok. Annahu sak temne kelakuan saan la ilaha il. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridani la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engko rontok kelas mutawasid Allah. Kelas paling tinggi hu tok ora repot ke. Nah saiki wong tasawuf hu ora karepe. Jadi seorang Allah ora la ilaha illallah tapi napa? Hu. Tapi mun usribat artinya sudah tercampur aduk tengah ati. Fa usribat makna domiris. Lha niku nak mun usribat itu dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut sakniki secara sejarah karena yang memulai itu Rumi disebut tarian Rumi. Iku eleng pangeran asik sambil nari. Nah, kalau nanti mau cek kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit,
tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, dari tanom-nom karek sing nari tegus. Nah, sing nari artis yo menarik, ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswa ayu-ayu wong do delok kabeh. Lah deloki krana filosofi cinta apa krana cinta penari. Lah iku sing perkara. Sing mari perkara ra niku. Bareng sing nari wong ayu kan menari. Lha sing menarik iku filosofi nari ini apa penari? Penari ini. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menari. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Nah, andekan ini kalau cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abdul Qasim Al-Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al-Hallaj atau kalau di Indonesia terkenali milih Siti Jenar. Bramanunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ana Siti Jenar sing ana apa? Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Sakit bedakan balik kali Jogo nih. Repot kan ngoten terus dipateni jare ini. Bareng dipateni daerah jari tulisan la ilaha illallah repot ra ono buare nane. Kaya Husain Al-Hallaj ngoten niku. Mafi JB lawuh ning saku anane pangeran. Ora trimo apa takoki pangeran. Husain Al-Hallaj ra ono. Wong wiridan la ilaha illa ana ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara lha dekne padha dene. Iya karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya berarti kowe ora iso nyekseni pangeran. Saat kowe nyekseni pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhire ya muni Allah padha. Tak kok Husain Al-Hallaj ning ndi ora ono sing ono Allah, kok dekne nganggep donya wis al-adam mahdu. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah tok niku. Wiritan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing ngene wong fikih ora dong. Ilmu ngoten bener apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasa muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih. Jadi di NU itu begitu itu tidak mudah proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrul Razi. Ya tidak mungkin karena ya itu tadi banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamasari, kadang cari macam-macam. Itu ya disederhanakan. Mungkin kita terus lewat ngaji ini jangan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bertukar. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sausé tukaran. Ini ku wonten polemik Yahudiyah awin Nasraniyah. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa terus Quran memvonis inna awwala baitu wudi alinnas lalladzi bi Bakkata barokah wa hudan lil alamin. Nah terus yang berlebihan ya kitab-kitab sing klenek niku. Sajane resmine Quran mau darani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai oleh Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora trimo. Mulai Nabi Adam. Ora trimo mulai Nabi Ibrahim tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem menan lho sampeyan kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah terus dakon di malah perkara kan. Ngelem ora dipikir. Piye wae kabeh didakon ning bumi ya malah. Malah tegelan apa ngelem tuh. Saking kepingine tuwa nganti di sejarahno. 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lah terus didakon apa? Endi? Lah wong kabeh ning bumi. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhirnya malah gue sing umum wae piye wae istilah Quran pokok inna awala baiti budi alinas lalati bi Bakkata apa? Wa barokah wa hudanil alamin. Piye istilah aja tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Bro. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu gazib datin filma. Jadi ketika bumi burung jadi bumi itu kalma banyu. Ketika banyak ono zubdah, lah zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya tapi nek diwalek menawa berarti Ka'bah ini untuk ya pelecehan meneh perkara kan. Bola-balik perkara cara kula nu ora usah. Berlebihan begitu itu ndak usah. Ya sudah kita meyakini. Wong sing penting itu dalam sejarah polemik itu sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis itu saja. Karo aku lah mbek sampean. Wong aku mau coba kitab pirang-pirang. Apal pisan dulu.
Ngomong gak jari-jari, wah nuruti jari ora ono baru. Juga ahli tarikh dari Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane daerah Arafah. Mereka lagi kenal, ketemu pertama. Lagi ngomong swarga wis suwi kok lagi kenal, malah ada gelang istilah kok. Li annahuma ta'arufa fiha. Mergo Adam mek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarine ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal sing bener ngene piye. Ono sing darani ora turun pertama ning bumi ning India. Mergo India gone wong anyu dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua jadi malah ning Sangiran daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten. Ah, kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temu di ning Klaten ning Sangiran. Ora lara kayak malah kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abu Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Buat dia jadi Mekah, jadi Sangiran, jadi Australia. Dari aborigin ya tahu ditemukan ono fosil yang daerah aborigin tertua. Coba bayangno Nabi Adam mengikuti aborigin di Australia. Repot Sangiran ambek aborigin. Lah pakar arkeologi orang tahu menine Mekah atau Madinah. Ora loro ya. Ya ono bare, polemik begitu tidak ada barenya. Ya malah lewat ngaji ini sampai ngerti kenapa ya Bani Israel diungkit-ungkit lagi di Quran karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani yaitu adu ilmu tua, paham ya? Adu ilmu tua. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Karena Muhammad adalah anak Nabi Ibrahim. Sing wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas sakwise Nabi Ibrahim. Ini kalau terus nang. Inna hadzal Qur'an sak temne ikilah Qur'an iku yahdi ku nunjukno apa Qur'an lillati maring dalan ayo tariqati tegese dalan alati kang ya kang telati ku aqwa iku luwih jejeg adalu tegese luwih jejeg wa aswabu lan luwih bener wa yubasyiru lan bebunga apa Qur'an al mukminina ing pira-pira mukmin alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat ngeleng-eleng ini mukminin sing nglakoni sholihat ora sing mau pertuntang ning omah ngerasa bener dhewe tapi ora ono sing dilakoni. Dadi mukminin sing ya'malunas sholihat. Kowe dadi pengurus masjid tukaran lah tetep dadekno masjid dadi. Daripada ra melok tukaran terus ra melok melok. Kowe bangun madrasah mesti tukaran antar pengurus, tapi luwih apik wong dadi madrasah. Timbang ra melok ora dadi apa-apa blas. Kowe dadi kiai mesti tukaran mek dulur rebutan warisan, tapi kan lumayan nyai. Timbang kira tukaran orang nyai blas, akhirnya ra ngamal blas. Pokoke 11 itu dosa. Khawarit itu napa? Khawarit sih. Untuk tobat bang ngaji iki butuh tobat. Ya dalile si ayat 3 wa yubasirul mukminin iku sing alladzina ya'malunas sholihat. Kabeh Quran begitu. Anggrina alladzina amanu mesti dirono wa amilus sholihat. Kok kuwatir kaum khawarit ngrasa saleh tok ora ono amilus sholihat. Di mukminin sing perlu dikai bebunga sing alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat ing pira-pira ngamal saleh. Mbok bebunga analagum sak temene tetep kedhe mukminin ajran ana ganjaran kadiron ingkang gedhe. Wa yufiru lan nyritani apa Quran anal ladina satene wong akeh la miruna kang ora padha iman sapa aladina bil akhirati iklan akhirat. A'tadna iku nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun lagu maring aladina la miruna bil akhir adaban ing sisa aliman ingkang larakno. Iman tegese nglarakno guati adaban mukliman iku anarun neraka. Wa yatul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Wa yatulan donga sapa insanu manusa bisyarri lan keelekan. Ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa gampang frustasi. Nggih, manusa gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Ida do jaro nalikane sumpek sapa insan. Doahu kelawan kaya dongane insan, ka doaihi tegese kaya oleh dongane insan aku maring awake dhewe. Bil khairi kan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dalu kalau ngaji santri-santri nggih ngoten nggih. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu tidak ada. Kulo niku nganti sakniki niku kulo pun bolak-balik matur teng santri-santri kulo. Kowe anggere iso syukur ya santriku. Nek iso syukur dunya akhirat aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kulo nu dek dalu ngaji. Kulo jujur mawon niku sampean cocok ra cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kulo kerja mliriyen nganti saniki mboten nanti sugih-sugih ra tau badhi. Kulo nganti saniki awak kulo loro kabeh, anak kulo loro kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu Allahu bi'adzabikum in syakartum
wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagi ini kowe jadi tradisi syukur. Kalau nggih nate melarat, kalau nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiang gara-gara ngot. Sakniki repot lho Gus nak lunga-lunga lebih. Kulo sakniki dia anak cilik jenenge caci gak rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pengiran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora nih? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan lha iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak dia anak cilik mari repot. Engko nek dipateni pengiran nang ngiyah. Ngiyah. Boleh ndak usah begitu. Dia anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ambe anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan bahasa sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Wah anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak merasa sekolah, ada kok ning dalan gelandangan kok ya kowe ngiyah. Ngiyah. Anak sekolah biaya ngiyah. Kok gelandangan ngiyah. Lah anak ngiyah modar ya ngiyah. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisar do'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, ditokoi Pak Karno kecewa. Kowe milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya tidak pernah kritik SBY sebagai presiden. Kalau kritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa. Wong lengser Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Bulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa. Ya dipecat lewat demo, lewat power people. Itu Presiden Habibie ya kecewa. Kok nang sedih lo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ya. Ki nang pemilu. Kowe presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu kowe presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Jadi aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Nah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo sedelo lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu ya mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum. Ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum minna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wong tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih, saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gede. Ya sampean lah pemilih gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede ora kertakoki partai apa sing gede ya. Ora masuk wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang enggak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang menjadi mainstream, sing umumnya wah. Ya kita mungkin tidak anti ya, kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang kiroah hati. Organisasi butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah sampai dino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye wong tamune ya gonta. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu.
Kulo piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kulo mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kau nganggur jagung iya seneng ya orang. Iku agak jahiliyah, diturutin apa? Jahiliyah. Faham ya? Saat ini jenengan kulo ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wa in kafartu mina adzabin apa? Lasadi. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa be bapak, penganti kiring ini ke bapak ke kiri. Orang milih bapak ke. Gue nganti jadi wong awam ke bapak mereka kiai, ke bapak kira Gus. Yang kau sing anak kiai, gara-gara bapak kiai yo kiring. Cara bapak aku pengusaha aku su. Agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan. Wal in kafartum inna adzabin apa? Lasati. Nanti kulo nggih, kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isek. Faham isek tuh faham seneng pangeran. Kulo didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah. Karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing nyanati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe udah mencelat dhewe. Apa ora lara. Kayak kowe misale duwe santri, bareng padha gedhene di pengaruh beda partai. Kayak ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kayak ini PKB santrine. Akhirnya adu fatwa, ilmu ini manfaat atau anut aku. Ya malah dimenati loro. Nah, aku betul apa-apa. Jadi kalau santri kalau partainya aneh-aneh betul apa-apa. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah, PDS mungkin rodok kaget. Lu kok aneh partaimu kok damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal cung balik. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek BKB, P3, PAN, PDIP itu kan. Ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati. Jadi pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak pulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono ngeluh terus ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah santri kan wani mati, nah masih sama wani mati demi dosen nih. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Lane bener pangeran diancam inna adzabin apa? Dasati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok pede kok ra di masalah. Lah piye nek masalah? Misalnya ono sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nak sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril. Iku lagi apa? Masalah. Nah, ra cocok manusa ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok sedijenar kabeh ora ono sing ono. Sing ono pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sak wanginya itu tenan jebule wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Mana gua pede mawon, sulon ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula syukur. Pede kula yen pede. Kula ke mantu kula mati di swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdi. Aku iku menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergani aku ya pangeran." Karena ngandalno amal. Ini wonten tiyang ra di amal apik blas. Dilebokno neraka, pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono kowe mlebu neraka. Niku piye mlengah. Lho napa kok mlengah jenenge? Oh, tak vonis sampai dieksekusi neraka kok mlengah. Saya tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat
Akhirnya pikiran dia wis swarga. Kinan kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogyakarta, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditapani bupati pede cara kula. Bupati adi pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, yang jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya khusnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa tuh. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri malih wakhafata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten ate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pengen dipun swarga. Anak dagani napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu? Waqat qala Rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon sampai pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nah ngono ki Qur'ane genti ya bismillah isa diikop ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welase, ora akeh siksa. Kulo nek santai-santai sing kelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe arek ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah isa diikop, bismillah sari ilhi bisa. Nah, kalau sering itu tak boleh. Nah, jenengan apa rawat disalah? Ya ora wedi biasa. Ora salah ibuan pangeran ben nyepuro. Wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan kula berarti hikam sing bodoh nih boten kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masa donga duit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Duit. Njaluk dunya. Dengane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini kula selametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Nah, nak ngono sifat ghafur ku rak nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku rak napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus nudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut. Pangeran kok Hitler nak salah sidik nyekso, nak salah sidik nendang pun enggak. Kita ada maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, enggak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zino, andekan itu saya tak wedi buatan dosani zino atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah saya ini takut kalau sama maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu mang. Kalau niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedi namus enggak. Ya Allah jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di hikam, kayak di ihya, di juz 3 itu ada kitabul iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sange senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niki perpak-perpok piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lha iki tenan iki mboten guyon. Kadang-kadang sing ngadeg omongan perpak-perpok, tapi wali den. Dadi wali mergo perpak-perpok. Aku lari agar tangis setengah apa tuh ngopi, gitu kopi sing larang, ini skape pokoknya sing larang. Ya gerban ini ngopi, gue jarang tahajud ngopi, ya, asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak ada yang pun. Gue lari gue dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah at-tadzal billah, wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg.
Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ono dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengira. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil roba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Wae dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis buta Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai saka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiya rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Nah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso didang diding. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang diding. Nah tapi kok edan, kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Karo ukuran edan tidak rasional. Misalnya ngene. Nah tapi didang-diding dhewean kok edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ora ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau di kitab saya itu diaran jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran Majidubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kau edan ngiler nenek mati wong liya, atau edan nek mati diri sen. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mesti sak cingkir iku. Lah nek dekne tapi aku duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ngombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi ku ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha misale bojone papat paling dirasakno ya sita. Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulai kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa. Murah bener di rumah, itu dididik. Gua sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu. Saat ini mun kapok, mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu. Bagus kalau jadi kiai kapan sumpek terus, perkara ekonomi, perkara pengaruh gitu. Manjan ngalim merung tutup kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe kurang ngimani radhiyallahu anhu maradhu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta wae. Ora, ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas ora. Nah, misalnya orang sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mulai dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa, ya ora di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa?
Sampai nggak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi nikmati rabbika apa? Pati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sakhil ana narwahilmu. Nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sakhil. Asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamanil akhatu biadih. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode aku. Terus periode aku tak selamat. Oh, cek puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku du biadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggedaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang seneng dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten beda mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mesti tok sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik, rasa peduli omongane. Wah. Tapi napa ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake ya saiki tintakno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki ngono. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak dia kiai intak jari sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salaf jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak koyo Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan, ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadi nek warit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak, memang dari dulu Tuhan itu gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane mending ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Dari zaman ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus rumah anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Oh, diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah, aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh. Mau di anak cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok nek ra iso nguyah, ra iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Mau cerita sing asik-asik ae. Kaya kula nyai mulai temrikan saya ora tau lha kula ngono. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bilang ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa? Jazua. Wa idza massahu khairu napa? Manu'an. Niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu ora di mental jazua. Kudu ora di mental gampang ngeluh. Sepede mon, misal sampean nyai ra ngalim lah sepede, mun ngandel kula. Lha kira ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim. Tok wis jawab apa? Wis sing pede. Ora ono ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ono. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham ya? Wong alim ya terus ning ben diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan iku akeh kesusune. Bidoa iku lawan ndongakno ala nafsi ing atas awak dhewe insan wa adam minadzaran oranan